Halo guys, ini proses pengambilan audio di channel ini. Nah, kita menggunakan mic One N dari Zoom. Nah, ini suasana sedang hujan. Kita mengambil gambar ini ketika hujan, jadi benar-benar asli. Suaranya, audionya itu kita ambil sendiri tanpa ada rekayasa. Dan ini keadaan sedang hujan saat ini. Nah, jadi kita mengambil audionya. Oke. Tetap stay di channel ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. See you. Happy enjoy.